Ndaaree Gine maten, siwee Gine maten, woy, jettoree Gine maten. Ɓe Mamou, musidal men ɓe Dalaba, musidal men ɓe Pita, musidal men ɓe Labe. Ko ardii délégation on, ko Alhajji Bano woni ko ardii musidal ngal fii seenagol hiwro Alhajji Sellu e famiiji Fuuta e denndaangal famiiji e UFDG e nder leydi ndin e ɓaawo leydi. Ɓe nanii nanalla, ɓe fotti e satteende e ɗee balɗe ɗoo, ɓe wi'i yo ɓe ar ɓe ndaara si huunde waɗaali ɓe kamɓe e jamaa maɓɓe on. Awa, gasi innde coordination on toolii mooɗon. E ɓeyngu ngun fow. Awa, haray ko tinɗon no hewti ɗoo kon fow. Jooni mi wattay mago on e sokeeje. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Musidɓe julɓe tawaaɓe Conakry, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. No Alhajji Bano Ba, Khalifa men on, mawɓe men ɓen Fuuta, no ɓe maakiri non, inchallah ko non woniri. Haray no yeeso mon ɗoo kamɓe Alhaji Hammad Bano Ba, ɓe geli ɗen ɓen. No fee maɓɓe ɗon Alhaji Ceerno Muhammad Bado, imaamu raatibu Labe, alfaaɓe diina kan e nder région men on Labe. No jogii micro on no wowlude fee maɓɓe ɗon, Alhaji Hamadu Kolon Bari, alfaaɓe diina kan e nder région men on Mamou, imam. No fee maɓɓe ɗon kadi, no tooloraa non Alhaji Muhammadu Sherif Bari, imam ratib Dalaba on. Ɓe Alla halfini diina kan ɓen e nder préfecture men Dalaba on. No fee maɓɓe ɗon kadi, Alhajji Ousmane Souare, imam Mali, ɓe Allaahu halfini ɓen diina kan e nder préfecture men on Mali. No fee maɓɓe ɗon, Alhaji Boubacar Dara Bari, imam ratiba juulirde men mawnde nden Mamou. No fee Alhaji Bano en ɗon, Alhaji Mouhammad Faza, Labe, mawɓe me'en, mawɓe gabila, mawɓe gorol Labe, tedduɓe Fuuta. No fee ɗon, Alhaji Tafsir Diallo, imam juulirde men Dalaba, jeyaaɓe halfaaɓe diina kan Dalaba, ka préfecture. No fee maɓɓe ɗon, Alhaji Muhammad Saadu Kuumi Mamou, jeyaaɓe e halfaaɓe diina kan Mamou, imamɓe juulirde men nden Kuumi. No fee maɓɓe Alhaji Ibrahima Ba, jeyaaɓe halfaaɓe diina kan ka préfecture men Dalaba. No fee maɓɓe ɗon Alhaji Muhammad Kan, jeyaaɓe halfaaɓe diina kan Mamou, imamɓe juulirɗe men Mamou. Awa ɓee ɗoo e soferɓe men ɓen, ko ɓen ɗon newinani en yewtugol ɗoo. Tawa Alhaji Muhammad Sellu Jallo e kala ɓe tawduɗen ɓe e mu'un ɗoo, jeyaaɓe ka siɓɓe, ka yiɓɓe, ka sabuuli, ka coordination ji e gollideteeɓe ɓen fow. En waawataa ɗin suɓa en gelaaki inɗe maɓɓe ɗen, hay si jaatiji ɗin ɗe geli, haray ɓe yaafoto. E ɗum le, alhamdulillahi rabbil alamin, Ko jam hewtini Fuuta ka me'en Konaakiri. Salmondirgol e Alhaji Sellu. Batte moƴƴere nde humpitiɗen nden ton waɗii ga. Ɗun ɗon non kadi en laɓɓinay. Ko e Alhaji Sellu Dalen ɗun ɗoo hawri. Si hawruno kadi e ɓiɗɗo Lagine, koohoo Lagine, go'o haranaa kamɓe, inchallahu, ɓee ɓe tinɗon ɗon hewtayno ɗoo kadi, salmondira e maɓɓe, e hoore ko nani kon tina, annda si ɓe hisi, si tanaa woo memaali ɓe. Ɓay ɓiɓɓe leydi Gine ndin, koohooɓe leydi Gine ndin, fow ko koohooɓe Fuuta, ko tedduɓe Fuuta, no maapini Fuuta no ɓe hisira, no maapini Fuuta no ɓe daɗira. Si tawno ko moƴƴere kadi waɗunoo, Fuuta no waawi seenaade, maa nodda tun yondinoo ka noddugol telefonji. Kono e aada mawɓe men ɓen, kala ɗun ɗoo ka waɗi, sifa mun ka waɗi, Fuuta hewtay ɗon. Tina, maapoda e leydi Gine ndin fow, ɓay si ɓiɗɗo Gine so hoɗii sonjike, haray ko leydi ndin fow sonji. Awa haray tigi tigi, ko ɗun ɗon woni hoore laawol ngol. Jooni non, ɓay Alhaji Mouhammad Badru no fee men ɗoo, en wattay micro on e sookeeje maɓɓe, ɓe ɓeyditana en ɗon seeɗa. Ɓay haray ko ko wallindirtee, on accay kay Allahumma salli wa sallim. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. E haray ɗoo tigi tigi on, ɓay tun ɓe sappike mi yewtu. Ko waɗi non, ko Fuuta ari. Si Fuuta seenike, ko to ƴetti konngol, ko konngol Fuuta fow. Ngol Fuuta yewtidi, haray o tigi hewtidi e muuɗum. Haray ko ko Alhaji en maaki kon, mi rewtata e muuɗum. Ɓay ko konngol gootol men ardi. Si tawii sifa ɗun ɗoo waɗii, ka waɗiri woo ka waɗiri, e mo waɗi e hoore mun woo mo waɗiri e hoore muuɗum, mawɓe Fuuta, haray no aanini ɗun. Haray ɗun no aani mawɓe Fuuta. Ko ɗun hewtini men ɗoo. Naane ko ɓe udditori yewtere nden, ɓe maaki ko ndee moƴƴere nde heɓuɗen. Naam, ko moƴƴere heɓuɗen. Nde tawde en yi'ii ka mbodooji ko feƴƴi kon e no feƴƴiri non. Si tawii en waaway kadi hewtugol ɗoo ɗe hiwrondira e maɓɓe, lanndoo si ɓe barmaali, hara ɗen fewtondiri, ko moƴƴere heɓuɗen, ɓe jaawigol nde moƴƴere nde heɓuɗen. Ɓayri yo Allah dandu asku muuɗum ko kañum kadi waɗde nun. Hara na sifa ni kadi hewtira en ɗen. Jooni, e innde mawɓe ɓen fow, innde Fuuta fow, men salminii on, no woodi ɓe men halfini maaku on e hoore haldi fotti amen, men watta e sooke maɓɓe kala ko ɓe maaki ɗoo, annde wondema ko maaku amen men fow. Salaamu aleykum. Misal, ko ɓe holli kon attiiɓe hollude ɓen, ko ɗun ɗoo woni ko men fow men wallaynoo, ko ɗun woni ko ɓen newnu, wondema ɗun woni jooni salon. Bani Aadama kelɗuɗo welaa heɓude. Si on tigi heɓike, haray ko haani ko yo mare haa moƴƴa. Si ɗun ɗon no woniri, wano ɗimmooɓe men folliri non, menen no woodani men e nder leydi ndin fow, ka meɗen ɗoo. E ka woni woo, ka woni si ɗun ɗon ɓe waɗi, haray no haanani men hewtugol waɗiran on tigi wano sifaa ni. En torike Allah, yo Allah on moƴƴinan en muraadi, yo Allah dandu en. Miijooji amen ɗin fow ko ko ɓe holli kon, ɗoo ko ɗun ko ɓanti, men alaa e julde haala e hoore mun. Allahumma salli ala sayyidina. Tawi non attiiɓe ma yewtude ɓen, buy e maɓɓe yewtii, si a wi'ii ya a wowloy ɗon, haray ko fillitagol ko ɓen yewtunooɓe yewti ɗon. tentii tawi ko fii huunde wootere wonaa yewteede e muuɗum. Fillitagol le yewtere adday haaɓugol wonɓe e heɗaade ɓen, neɗɗo le yiɗataa haaɓeede. Ɗum waɗi, yewtere an nde waawataa juutude sabu konnguɗi ɗi mi yewtaynoo ɗin, buy e maɓɓe maa ɓe fow e maɓɓe ɓe rewi e muuɗum. Ko attii kon tun, ko ko Alhaji Muhammad Kolon sakkitii hollude ɗoo. Ado men iwde Fuuta ton, men hewta ka meɗen gaa, hari sohola no woodi seeɗa. Sabu ko on tigi woni e yi'ude kon maa ko yi'i kon, e taway ko huunde ɗenƴinnde banii Aadama fow, si yi'ii sugu ɗun ɗon e mbodooji no ɓe maakiri ɗoo ni. Kono hewtugol yi'ira ɓen ɓe maapaninoo, ɓen ɓe annde muuɗum hewti ɗum, yi'ira ɓe ni, ɗum ɗon woni goɗɗum e ko ɓeydani en welo welo. Haray meɗen weltora ɗoo no Alhaji Muhammad Kolo maakiri ɗoo ni. Pellet, bii ɗum waɗi, woodii buy e amen nodduɓe Alhaji Muhammad Sellu Dalen. Lanndiiɓe si ɓe e jam, nuli ɓe kadi e ɓe ɓe wondunoo ka oto ɓen, e ɓe ɓe wondunoo e mojo, e kamɓe hawraaɓe e ɗum ɗon ɓen. Kono non, men wi'aano ɓe, men hewtay ɗoo e ndee ñalaande ɗoo fii ƴewtagol ɓe. Haray miɗo tamƴinii ko juhugol woni ko araa ɗoo. Si tawii non neɗɗo juhaama, a tawtii on mo wonɗaa arde ka muuɗum, e wano onon ɓe men tawi ɗoo ɓen, e tawde ndee ñalaande, ñalaande jeyaande e ñalaaɗe tawata no ɓittini. Konaakiri ɗoo woo e ka hedditii ton, kono tawda on onon ɗoo fow e Alhaji Muhammad Sellu, e ɗum ɗon kadi no yona ko men yottinoya e Fuuta, men taw on e jam, men tawdu on e jokkere enɗan e tamondiral. Awa no mawɓe ɓen, khalifa men on, Alhaji Muhammadu Bano Pita, alhamdulillahi rabbil alamina, hewtaaka men yewta no tinirɗon ɓen ni, ko haaldi fotti meɗen, si tawii sewi sembi, waɗi gooto, e tawata on ɗon ko jaggal, no Alhaji Usmaan Suwaare maakiriɗaa ni. Neɗɗo welaa heɓude. Si neɗɗo heɓike, haray himo foti hiwude, ɗum non wanaa leñol gootol, maa ɗum gorol gootol, maa ɗum ɓeeɗaa, maa ɓeeɗaa. Haray ko leydi Lagine ndin fow foti hiwude ɗum, sabu ɗum ɗon no jeyaa e ko nafata leydi Lagine ndin fow. Alla waɗi Alhaji Muhammad Sellu Dalen hannde no jeyaa e tugalal jikkangal wonndema e nder leydi Lagine ndin, si miijooji maɓɓe jokkaama, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala no ɓeyda e wallude. Fon hannde ko kamɓe. Si ko goɗɗo goo kadi non, yettoore nde o yettanoowo, si mo jikkaa sugu ɗen ɗon jikke, e julɓe maa mokobaaɓe hewtay ƴeewa ɗum fii ɓeydugol hollugol yimɓe ɓen, ɗum ɗoo ko ko teetetee. Yo Allahu hisindin en. E nde wonnoo non, si goɗɗo innaama mawɗo Fuuta, haray o jeyaama e mawɓe Lagine. O senndataa e nder e Lagine on. Kala ka o tawi no waytata wa seytaane naatii ɗon, waytata wa si ɗum ɗoo memminanay yimɓe ɓen anngal ɓuttu, haray maapunde makko no ɗon ɗen. Ɗum waɗi, nde men fokkitunoo Fuuta ton, men wi'i ko ko men saatinoo arde. Men naniino telen ma Basse Guinée gaa ɗen, telen Kindiya, gere waɗii ton. E ko ɗenƴinta Guinéen fow waɗii ɗon. Meɗen saatinoo arde yiida e koohooɓe ɓen ɗon, ɗum le ko gooto e men, e ɓe men woni e naɓidude e nder leydi Lagine ndin, ɓay ko imam ratib, ko inspecteur kadi e région Kindiya on, ɗum ko Alhaji Mahmoud Kamara. Meɗen saatinoo arde tinda e makko, ɓay wooduno konnguli ɗi tawata yimɓe ɓen wowlii ɗum ɗon jeyaama e ko wa'ata wasi no ɗenƴini. Men hewti, men yiidi e Alhaji Mahmoud. Men yiidaali gooto, men ko ɗowta men, ko menen ɗoo yahi yiidi e maɓɓe. Men juwi ɓe kadi. Men tawi ɓe, men yewti ɓe, men anndintini ɓe goɗɗum e ko mawɓe Fuuta hollunoo e nder leydi Lagine ndin fow. Leydi Lagine ndin fow yiɗi ɗum, jaɓi ɗum, weltori ɗum. Ɗum le ko konngol Alhaji Abdourahmane Ba, yo Allah ɓeydu yurmeende e maɓɓe. Ɓe waɗi lettre, ɓe waɗi nulal, ɓe nuli e nder leydi Lagine ndin fow. Ɓay tawi gere fuɗɗike memminaade, ɓe holli tawi ɓay gere on fewtii e wi'ugol geɗal ɓe ɓeeɗaa maa geɗal ɓe ɓeeɗaa. Ɓe holli kamɓe dow Labe, kamɓe dow Fuuta, geɗal ɓe wonɓe ton ɓen, foti ko koɗo, foti ko mo ben mum jibinaa ɗon, maa ko kañum jibinaa ɗon, wonɗo ka ɓe woni ɗon woo, haray ko geɗal maɓɓe, ko geɗal ɓe Fuuta. Ɓe holli Haute Guinée yo, Basse Guinée yo, Forêt yo, ɓe torike ɓee ɗoo fow, mo ɓee geɗal ɓe wonɓe ton ɓen, ɓay tun ko geɗal ɓe Guinée, haray ɓe torike ɓe, yo ɓe jogito ɓe wano ɓe jogitori geɗal ɓe hedditiiɓe ɓen. Lettre o weltora, jannga hay ka télé, yettude Allah, ɗum ɗon men anndintini Alhaji Mahmuudu Kamara. Men yewti ɓe wonndema ko ɓe waado hannde, ko Allah waɗi ɓe waado e nder Kindiya. Si neɗɗo woni ko ardiiɗo, e Allah waɗi jon duuɓi, tawi kadi ko ardiiɗo e telemma diina, enen hiɗen anndi ko woni diina Lislaam kan. Haray on tigi ko waado, ko habboraaɗo. Yettude Allah, kamɓe Alhaji Mahmuud, ɓe jaabii men konnguɗi moƴƴi. Ɓe holli men, ɓe tini ɗoo tun, yonii ko anndina ɓe ko honɗum addi men Kindiya ɗon. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, ɓe holli kono jaabawol maɓɓe tigi tigi wongol, ɓe hollay ka kuuɗe. Awa haray ko ɗum woni jikku julɗo. Neɗɗo no waɗa goɗɗum, e si tawii yimɓe ɓen ƴewtike mo, wonno o ndaara ko honno o ɓeydirta wattirande yiili. Haray hiɗen torii Allah, Allah wippu hejjindina en. Seena amen on ɗon, wanaa innugol meɗen seenii ɗon fii bammbangol parti. Wanaa innde UFDG woni ko men ari ɗon, wanaa innde goɗɗo goo. Innde Gineyen fii yo Gineyen fow waawu hejjude. E tawde kadi, men nanii konnguɗi musidal men, musidal ɓe Fuuta wonɓe ɗon, konnguɗi ɗi ɓe holli battane woodugol goɗɗum ton e ko lanca. E men nanii konnguɗi ɓeynguure Alhaji Muhammad Sellu e Hajja Halimatu, ko ɓe holli wanaa hoɗande Kindiya nden waɗi ɗum ɗoo. Ko gaño waɗi ɗum ɗoo. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, ko ɗum tigi woni ko Fuuta habbori geɗalɓe mum ɓen fow. Wanaa ɓen ɓe Kindiya huuwi kon ko huuwaa ɗon, ko gaño huuwi ɗum ɗon. Ɗum ko konngol mawngol non. Yettude Allah, haray ɗum ɗin piiji fow ko piiji tokkayɗi. Ko ɗum kadi mawɓe Fuuta yooɓini sukaaɓe muɗum ka ɓe woni woo. Awa ɓay men arii ɗoo, no ɓe holliri ɗoo ni, ko men hewti ko ƴeewugol ko yani ka meɗen ɗoo, mi rewtataa e muɗum, en fow hiɗen anndi. Haray hiɗen toroo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, yo Allah o rippu, hisina en. Haray ko hikkitayten ɗon, nde wonnoo mawɓe Fuuta, ko fii leydi Lagine ndin fow. Si men iwii ɗoo, meɗen yahude, men ndaara si men waaway e yiidude e lanɗo leydi ndin. Ɗum le ko Professeur Alpha Condé. Si tawii men waawaali yiidude e ɓen ɗon, men yiida e hikkuɓe e ɓen ɗon ton, ɓe men nulata, ko menen men yi'i ton, ko men ndaarata si ɓe waaway fewjodude fii leydi Lagine. Meɗen tamƴinii non ɗum ko e laawol moƴƴol woni. Men waynaaki hay e gooto e parti, men waynaaki hay gooto e nokku goo, ko men woni e seenorde ko fii ko nafa leydi men ndin fow. Haray ko men sakkitorta ɗoo, ɓay yewtere nden hari fow maaki ko maaketee kon. Ko men sakkitorta ɗoo ko hollugol haray no men tiniri on ni, moggo, kañum Alhaji Mamadou Sellu Dalen ɗoo ni, haray men weltanike on. Hiɗen toroo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, yo Allahu rippan en ɗum, danda en en fow bone gaño. Haray ko honɗum kadi men hikkitata ɗon? Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, piiji ɗin ko kodduru e Allah. Ko Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala hoddiri wo, bee ɗum ɗon wona. Men waynino, men yewtiduno e musidal meɗen ɓe Dalen. Nde wonnoo khalifa men Dalen on, ko e ɗee balɗe ɗoo ɓe iwi ɗoo, tawi cellal ɗuuɗaa, ko ɗun hanno menen e maɓɓe men seenoda. Kono men yewtuno ka téléphone, ɓe holli men, men taway ga musidal goo. Haray si ɗun yawtii, meɗen ardi e deedi njani. Kono ko yettude Allah ko ɓay présentaama ɗoo, ɓurɓe ɗuuɗude e présentaaɓe ɓen ko yette baaɓe. Ɗun waɗi meɗen anndi men weelataake haa men yiltitoo Fuuta. Haray e hino ɗoo mawɓe meɗen, Alhaji Muhammadu Bano. On ɓeyday ɓe weltanaade. Si tawii neɗɗo ardinaama, tawi sugu ɗii ɗoo piiji si yanii, o yeƴƴitoto, o wattana yiili e muuɗum, haray himo yoni weltanaade. Haray menen Fuuta ton, meɗen e ley konnguɗi meɗen en fow. No Alhaji Mamadou Kolo maakiri ni, o wi'ay men mawɓe Fuuta. Mawɓe Fuuta ɓen ka duuɓi tigi tigi hiɓe ton. Hiɓe ka meɗen ton. Kono non menen ɗoo, meɗen yona, hay si men yonaali mawɓe ɓen, meɗen yona yottingol ko mawɓe men ɓen ton maakata kon. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, si men gaynii ɗoo, no men holliri on ni, meɗen yahude men ndaarira non kadi. Ko men wowloyta ton kon, insha Allahu, ko ko tawata dow Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, ko ɗun yamirta mokobaa yo o wowlu e hakkunde yimɓe. Haray ko ɗoo mi waawata hattude taw, haray men hewtintina on, me e dow ɗun non, haray menen kadi ɗoo meɗen torii on du'aa'u fii Allaahu, fii Nulaaɗo Allah. Menen men waɗay du'aa on, mo men seenodi on, mo sayhuuɓe men, khaliifaaɓe men, yooɓini men, men yottinay ɗun ɗoo. Kono non onon kadi meɗen torii on du'aa'u, on accay hakke, haray koto Hikkiiɓe nokku goo ɓen fow, wonduɓe anniye moƴƴo, ɓe hewtii ɗoo, maa nulal maɓɓe, maa noddaadu maɓɓe hewtii El Hadji Cellou Dalein, maa hewtii men menen. Hikkiiɓe nokku goo aduna Allah on fow kadi, Afrik, Europe, Amérique, Asie, e dammana organisation ji mawɗi, hikkiiɗi e haajuuji adunayankooji ɗin fow. Alaa mo waɗaali nulal, message winndaaɗo, maa téléphone ji, maa déclaration ji, ɗe waawaton yiide ka internet. Donc, ko goonga mooɗon, ko waɗi, ko fewtinaa El Hadji Cellou ko, menen men inna ko fewtinaa men, menen UFDG ko. Ko maapunde Lagine fow, parce que ko fii Lagine fow. En fow meɗen hikkiiɓe nokku goo ɓen, aanuɗen miijitaade. Donc, kono si en weltoraa ko waɗi kon, hiɗen weltori ko yimɓe ɗuuɗuɓe, nunɗuɓe, feewɓe, halfinaaɓe muraaɗi mawɗi, ko ɓe waɗani en solidarité kon, ɓe fewti e men, ɓe tambiti en. Mi junnataa, mi luggintaa, miɗo anndi hinaa fii politique, kono miɗo anndi hiɗon faami no leydi men ndi woni yaade. 60 ans d'indépendance, ko e ɗee balɗe waɗɗen on fête. Min e woɓɓe goono ɗoo, ko wotetee 28 septembre, hari senndindiri soɓe e sabakara. Eɗen anndi no leydi ndi woni yaarde. Ila 2010 kadi hiɗen ɗoo, hiɗen anndi fow no woni yaarde. Ko mi wi'ata on tun, El Hadji Cellou e menen mojobere wonde takko makko nde, e fedde nde lurral ngal ngol nanɗon fii mum, Basse Guinée, ɗoo tettini Basse Guinée, e ɗi gereeji ɗi nanɗon fow, ko gereeji, ko hare politique hakkunde laamu ngun, laamu RPG ngun e UFDG. Ko ɗum woni sombo gere on. Haray ɗon faami kadi. Kono ko résultat ji heɓiiɗi Basse Guinée ɗoo ɗin. UFDG e nder préfecture ji ɗin fow, ka konti woote ko UFDG woni hoore. Boke ko UFDG. Fria ko UFDG, Dubreka ko UFDG, Koya ko UFDG, Forécariah ko UFDG, Kindia ko UFDG. Ko waano Bofa tun ɓe waawata wiide hinaa menen wonno hoore tilti. Hiɗon anndi ɗum ɗo. Koya ko UFDG wonno hoore. Ko e ndun muraadu wona. Ko wi'oton Kindiya ɗo e Dubreka, mairieji ɗin, ko yalti ka woote kon, ko UFDG woni hoore. Kindiya ka haaltee fii muɗum, e nder yimɓe 100 kala, 55 ko UFDG wotani. 22 conseillers, maire on o jooɗoto hara ko UFDG. Dubreka ɗo, 23 conseillers, ko UFDG tun ɓe. Kam UFDG tun ɗo wano jonde maire ɓe yaade. Nokkeeli ɗin fof ko wano non woniri. Nden hare politique, jippiro politique, laamu ngun faalaa waɗde jippiro leƴƴi, leƴƴi meɗen felliti ɓayma meɗen ɗo, min miɗo ɗo ɓurii ni jooni duuɓi 56. Bas Conakry ɗo ko 14 ans, ko mi natta collège ɗo mi ari ɗo. Hare hakkunde Soso e Pullo alaa, ko hare politique. Ko rewrugol ɗon waɗa gereeji fii victoire heɓi ɗo. On acca yakke bee hari mi muƴƴita ɗum ɗon, kono haray miɗo anndi ɗon faami ko hare politique. Hinaa leƴƴi, leƴƴi. Musiɓɓe men Soso ɓen gaa, ɓe wootanii UFDG ko laaɓi poy. Ratoma ɗo ko 34 quartiers. Hari ko onon heɓude porgal kaka Domon. 22 quartiers, 12 quartiers hari en heɓata. 12 quartiers ji littoral on, ko Basse Guinée en ɓen Soso ɓen hoɗi hari en heɓata. E ngal ɗo ɗi fof ɗi 12, fof ko enen heɓi. Ko UFDG heɓi. Woni quartier ji ɗin 34, Ratoma e nder Conakry, fof ko UFDG, chef de quartier ɓen ko UFDG no waɗa. Matoto hino ɗo candidat o. Hino mo ɗo. E ko mo Forécariah Kalemodou Yansane. Kono ko vice-président UFDG. Ko kanko wonata, woni maire ton tigi tigi. Si ko résultat ji ɗin yaara. Quartier ji ɗin ko yonata 15 ko UFDG. Hay Matam ɗo, majorité quartier ji ɗin ko enen, haalataake Dixinn. Donc, nden hare wonaa waɗeede ɗo, ko yiɗon ko fow, ko ɗum ɗo woni sombo ko waɗi ko. Jooni non hari, miɗen waawi wiide, min habbaaki, waawi ɗo hewteteno, ko hewta mardi ɗon. Hari dey, hakkille amen okkaali men. Ɓarma hari, ina fayda, ina manifestation, ko fokkutugol yawgol ton. Yimɓe ɗuuɗa, yimɓe alaa ka tarawuuji ɗo, hakkunde ɗo e Bellevue ɗo. Ko cortège o. Hari men sikka hewtay ton men fof amen. Hari men fof meɗen ka cortège. Donc, haray on naniino, kono bee men hucca ɗon, men hollita on. Kono non yewtereeji mon ɗin, mbaajuuji mon ɗin, men weltori. Position mo marɗon on fii wi'ugol ko fii leydi ndin fow yo fotte, mo ko baa mum ka nder leydi, sagesse nationale on, hiɗon tawa ton, ko yo fotte. Arba tugalal aga aranal ndii leydi ɗoo, no ka constitution article premier. Ko inniiɓe wa Guinée woni république, leydi wootiri, hara ndi senndataake. Ko ndi démocratie, yimɓe ɓen dartirtaake e diina maɓɓe, maa miijo maɓɓe e politique. Hay gooto dartirtaake iwdi mum, leñol mum, maa ko miiji e terrain ma politique, maa ittiri jawdi ko mari. Ɗum no winndi to, ko ɗum tugalal aranal. Ɓiɓɓe Lagine ɓen fof no fota, république on no waɗi ɓe, ɓe fota tek e nder mètre carré ji ɗin fof e nder leydi. Ko ɗum woni principe fondateur o. Si ɗum ɗon botti, si en fof élite nationale on jooɗike, ɗum ɗon botti, sagesse nationale on jooɗike, ɗum ɗon botti, halfinaaɓe leydi ndin fewndo ɗo, ɓe jooɗike, ɗum ɗon botti, haray en fof meɗen en borraama. Donc, position ji mon ɗin, meɗen faamani on ɗi, meɗen nani ɗi, ko en gooto yo nawru muraadu ndun no wonɗon nawrude non. Haray meɗen weltani on, meɗen du'ani on nder amen on, Yo Allah okku en polgal, yo Allah ɓuttinan en leydi men ndin, ko on position ɗon men woni. Yewta ɗo yaa Alhaji Abdourahmane waɗi déclaration, communiqué. Toŋi wondema wata yotte e wonɓe ton ɓen. Hay fus ɓe bonna, ko ɓe jibinande Labe, ko ɓe jibinande Fuuta. Ɓay kamionje ɗen fuɗɗike artude. Remorque tawi yimɓe no tumba ton. Ko mari fow jattaama. Waɗa commission d'accueil Mamou. Fof faala murtude. En fof jonnidirɗen juuɗe, nden haray ko tooñe. Goɗɗo noddi lan, kisidugo, en ekkoto si en tampinaali ɓe to ɓuttantaa men ga. Min ne waawataa waɗde ɗum. Mo bee ko golle mun ɗen ñaawirte, goɗɗo ñaawirtaake golle goɗɗo. Ko ɗum ko tooñe. Wonɓe ton ɓen fus ɓe bonna, wonɓe bonnude ɓen no nokku. No woodi haray ko kafuɗen telemma ka ɓanngingol yeɗugol leydi ndin. Alhaji Kolon en no anndi. Ɓay ɓe innama candidat en nominal, Mamou, Jesira Traoré, woɓɓe inna tan waɗu maninkaajo, yimɓe ɓen wootanta en. Waɗee mo ka liste nationale, ɓay yimɓe bona, wonaa kanko ɓe añi, kono ko fii en ronku, wota en ronku heɓude. Mais min no mi dari. Min ne si en perday, perden, en waawataa ittude goɗɗo fii leñol makko. Wonaa UFDG, wonaa ɗum faamnaɗen leydi. Allahu akbar. Min ne so waɗugol mo ka liste nationale, mi waawi fii yo waɗ député, kono o wona e liste uninominale Mamou, hollugol enen jibinande Lagine ka o woni o, haray ko ka makko. Ko ɗum hannda, il est électeur et éligible, e UFDG ko faalaa ko tabintingol ɗum. Si en perdi, haray ko Allah woni okkaali en député on, kono ko Jesira Traoré wonata candidat uninominal Mamou. Allah waɗi, men yahi fof, wallindiri fof, ɓe faamaani, ɓen faami, UFDG ko faalna Lagine, ko yo jibinande leydi fof fottu ka sariya, mo bee daɗa, danda, tedda fanna ma o bonna, landaaka ko e leñol hombo e landi, ko e parti hombo e woni, maa ko honto o hoɗi. Le droit d'établissement, si ko a Guinéen, ka faalɗaa o hoɗata e leydi ndi, tu es chez toi, tu es électeur, tu es éligible. Ɗum sariya winndi ɗum kadi moƴƴi. Si en haaldi depuis 1898, nous sommes dans le même territoire. Leydi wootiri. Wawata innude ɗo. Oo ɗo wonaa mo ɗo. Mi haali e discours am, min ni ɗum hay e gooto. Menen haɓuɓe Alpha Condé fof haa goɗɗo innaali, a waɗi ni, ɗa bonni ɓayri ɓen makko Burkina yimma nani makko Mali. Min ni ko a Guinéen. Men critiquay mo ko kuuɗe makko ɗen, men critiquirta mo. Wonaa iwdi makko ɗum, ɗum alaa. So woni Guinéen ko a Guinéen ka wonɗaa o, a wonataa koɗo. Jooni non, men gerii hara yimɓe ɓen wata ar fof no humpaa on. Ɗon anndi fewndo ɗo courant hanki o hari ɗo alaa ka daroɗaa. Fii yo wonu sutura ɓay ko jokkere enɗan. Wata wonu politique si militant ɓen ari ɗo ɓe kolli ma ɗum anna ɓe inna on ari on waɗi politique. Men faalaaka ɗum, on ɲakko ɗon. Ko jokkere enɗan arɗon. Men limiti arooɓe ɓen, hiɗon anndi UFDG mobilisugol Conakry ɗo fof warayno. Men toŋi. Wata are, wacce, waɗe jokkere enɗan. Kono hiɗon haani kadi faamude fii honɗum lurral no waɗi. Parce que ko ngal lurral haa waɗi si men inni yo men yahu manifestation. Meɗen jiñiri on, meɗen weltori on, parce que no waani men, meɗen felliti ɗon feewi. Hiɗon faawaa jibinande Lagine we, mo bee yo ɲaawiro golle makko ɗen e kuuɗe makko ɗen. No Alhaji Soare inni ɗo, lasiliyaagal tigi tigi on ngal ka kuuɗe ka jikku. Dugolayaagal ngal kadi ka kuuɗe e ka jikku. Lurral ngal ko honto waɗi? Ɓayri welugol no weli fii innugol yo ɓurtine, ɓurtine, ɓurtine. Kono ɓuttu on tabitii o, si tooɲe ɗen alaa, tooɲaaɗo hay si mo deƴƴi, haray o ɓuttinaa. Sariyaaji no waɗaa, maa piiji no haldaa, no fottaa, no siiɲaa, siiɲuɓe ɓen haɓɓaaka, yewta haa fottaa, kaydi waɗaa seedee, yo ɗun ɗon huutore. Menen UFDG, meɗen lurri e laamu ngun few, fewndo ɗen. Men innataa yo ñaawu, ko men innata ko yo wonu ka wonɗon ɗon, wonaa yo wonu e parti goo. Kono so on wallay kadi no ɓuttira, on wallay no bonnooɓe sariya on, yo ɓe accu, ɓe ɗuyta. Ɓe ɗuyta doole ɗen, ɓe gollira ñeeñal ngal e yurmeende, ɓe gollira goonga on, ɓe gollira sariya on. Alla waɗi yimɓe wakkilike no Koto Juma inni ɗo, Basse Guinée on partout, ko UFDG woni premier sina Kaloum e Koya e Bofa, parce que Koya ko liste indépendante on, hay so ari jooni UFDG e Bofa, donc ko liste indépendante. Tawi ɗum ɗon no juhi commune urbaine ji ɗi fof. Ɗo, Bratoma no haalani on, men heɓi 34 quartiers sur les 34. C'est la première fois depuis la démocratie no gasi, meɗen jogii statistique. Il y a 10 ou 12 quartiers, le littoral, ɓe woɗɗata 30% pour l'UFDG. Domol ngol to, on fait 60, 70%. E ngal ɗo 34 quartiers sur 34 ɓe wootani UFDG. Candidat on, tête de liste on, tawi ko pullo. Ɓe alaa yimɓe ɓen feƴƴii ɗon. Jooni ɓe ɓurti faamude. Ko ɓay non ɓe faami, wayi wasi woɓɓe goo huli. Parce que Forécariah, parti ji ɗin fof ko menen woni yeeso. Men woni premier 8, RPG heɓi 6, GPT heɓi 5, UFR heɓi 3. Dubreka, men heɓi 23 sièges sur 41. RPG heɓi 12. UFR heɓi 4. Heddi kon tawi ko ɓen ɓen. Kindiya, men heɓi 22 sur 41. 55% des suffrages exprimés. RPG heɓi 30% avec 12 sièges. Ko yalti kon ka bureau de vote, ɓay limano, saata, winda, afficha. Ɓen ɗi waawataa wonde, men waawataa laamaade Dubreka, men waawataa laamaade Kindiya. Haa haalaa ko nanɗon kon ko bonnata hannde e janngo. Ko conflit on, ko politique. Meɗen wot, jamaa no wotani men, laamu ngun no inni jettay, min inni men jaɓa. Ɗum ɗon men lurri. Wonaa hakkunde Soso e Pullo. De, ko kamɓe faalaa wattude ɗum Soso e Pullo. Men heɓi 22, ɓe heɓi 12. Ɓe inni men UFDG on laamotaako. UFDG non ko fow no ton. No Dala Soirée holli ɗon. Wootuɓe ɓen kadi ko fow. Ɓe inni ɓe jatti, men inni waawataa wonde. Ko ɗon lurral ngal. Seedeeji ɗin fof no woodi. Meɗen jogii PV ji bureau de vote ɗin fof. Men waawaali waɗde ɗum Guinée fof. Kono ka men anndunoo ɓe faalaa jattude, ɓe moni, men joɗɗini yimɓe yahi. Kala ka PV on waɗaa on, men heɓi ɗo copie. Ko winndaa kon fof, men, ko afficha kon fof, men photographier ka téléphone ji. Men waɗi centralisation. Tawi men fooli Kindiya, men fooli Matoto Kalemodou ɗo, men heɓi 15 sièges, RPG heɓi 13, UFR heɓi 7. Heddi ɓen tawi ko 1-1. Ɗum non waɗi mone. Waɗi mone. Ko honɗum waɗi ɗon? Ko ɓe watte conflit on wona ethnique, wona politique. Or, y a rien d'ethnique là. Wootuɓe to ɓen, Soso no ton, Maninka no ton, Fulɓe no ton, ka RPG. Ka UFD kadi fof no ton. Kono ɓe ɓe waɗa ɗum ɗon jooni conflit ethnique. Parce que ko ɗum nafata laamu ngu. Sinaa ɗum fof ko conflit politique. Men heɓi, on jatti, men jaɓaali, ko ɗon. Parti on heɓi, meɗen jogii seede, jonnitee men. Waɗi lebbi jeenayi ila woota. Lebbi jeeɗiɗi meɗen protestude. Men yiide e portooɓe ɓen, men yiide e religieux ɓen, men yiide e société civile on, men inni no seedeeji ɗin. Fof ina e a si ko ni, jooni ɗaɓɓen a solution. Yewta, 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 yewta. Gasaali, ñande goo, men yewtoya, way wasi solution heɓike, ɓe ni jooni, ndaare ko goonga on, e ko sariya on, sariya on ko ko CENI on waɗi déclaration kon, proclame kon. Goonga on ko PV ji ɗin e hino ɗoo, o bureau de vote ɗoo, ko ɗum ɗoo parti B heɓi ɗoo. Yaha ara, kanko professeur o noddi lan. Woni an kadi accu manifestation, ndaaren jooni golle leydi ndin, to e ɗoo, min heɓi 20 milliards Paris, min heɓi 20 milliards avec les Chine, ndaaren jooni no golliren. Min mi hino ɗoo, mi explique hino ɗoo, ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo waɗaa. Mi waawataa jaɓude ɗum ɗoo e ngal ɗoo. 2010, mi jaɓi ko 423 000 voix, ɓe waɗani mo ka centralisation. Hara yaltaali ka bureau de vote. Proclama vainqueur. Min UFDG jaɓi. 2015, woote waɗaali, c'est pareil. E ngal ɗoo ko communal. Vraiment ko ni. Haa ɓe inni jooni, haa min weeɓitoyi ka CENI. Ko min joggi kon, si tawi ko no mi inniri non, kanko heɓay solution. Mi wi'i, très bien. Ɓe yahi ka CENI. Min yahi pièce ji ɗin. Aliou Condé yehi. Kaydiiji ɗin fof no woodi. Ka balɗe tan woni non, président CENI on. Tawi o inni jooni, wanaa sariya on, ko président on lanndii mo yo ndaaru ko o yi'i kon, o hollita mo. O inni o waɗay ɗen golle ɗon hakkunde makko e Alla, o waɗa rapport. O fuɗɗi woni balɗe tati tun, o inni o acciri ni, o waawataa waɗde ɗum ɗon. Ɗum ɗon firta, men yahi ka taraw. Ɓen no arte, yimɓe ari, inni acce jooni faamondiron, acce haa men yiidi e hoore ɗum. Men haldi solution heɓoto ka comité de suivi. Men haldi CENI on changete. Men haldi fichier on auditete. Ɗum ɗon fof communiqué waɗa. Men seedi, men ari, yewta haa satti. Men tawi soobe alaa ton, men yalti ka comité de suivi, men fof nanngitara won. On tuma kadi ɓe noddi. Jooni acce faamondiren e ɗum, men yewti ɗon haa ɓen men jonnitata, men jonniti on Kindiya, kono men jonnitata Dubreka. Matoto e Matam jooni e waɗa élection sur la base des résultats proclamés. Quartier ji ɗin ka jattanoo kon men jonniti on. Sous-préfecture ka fraude waɗi moƴƴa ton le 6, men accinay jeesi non maire on. Kono ko ɗum ɗon men waawi, men waawata, men inni jooni men jaɓu ɗum fii yo crise on waɗi. Ɓe ari ka bureau, Bourayma Condé, Tibou Camara e Tamaro. Men waɗi kaydi, ɓe jonniti UFDG Kindiya. Ɓe jatti Dubreka. Men ni ko Dubreka men pourcent men heɓi. Kindiya ko 54%. Ɓe ni non, non, Kindiya o jatti. Men ɓutti ɗum no wotaro. Ko Dubreka ɓe jatti, kono ɓe accani, ɓe jonniti Kindiya UFDG. Men windi ɗum. Men seedi. Fop ɓe firti. Hay e nokku, hay ko sous-préfecture ɗen ko Guéassou, Bignamou, Wende Kenema, e Kindoy, Bisikrima, e Mafara. Fof no windi. Hay e nokku ɓe hunnaali ahadi. Ko protestugol, donc, e won ɗum men wonno si ɓe felli. Parce que ko haray no haani faamon. Faalaaɗo moƴƴinde no faami anndude goonga on. No woodi ko on tigi on suusi haalande lan non, so a taway no udditii fii a haalo, tawa kadi wonde ko fermé. Ɓay haray on tigi ɗofto, acca ɗon, kono yo on anndu goonga on, si haaldaama yo hunne. Ko sariya on inni kon kadi yo rewe. E Kole, Telemele, hecciyanke. Wootuɓe ɓen, ɓe yaltini ɓen ɗon, ɓe naadi woɓɓe goo ko wootana maire on. Ɓe wanaa élu. Wende Kenema ko ɗum ɓe waɗi. Ɓe yaltini UFDG no mari ɗiɗo rek e nder 23 ɓe. Ɓen ni ɓen ɗo woota, ɓe naadi woɓɓe goo. Wo ko ɓen wootata. Ko sariya on newna. Wanaa politique wonɗo waɗde, kono conflit on ko mi inni ko o politique. Wanaa conflit ethnique, ɓe faalay wonu ethnique, menen men jaɓa. Ɓee ɗoo fof men hersay ɓe hollugol, menen meɗen añi leñol goo. Leƴƴi ɗin fof no ɗo, Docteur Keita no ɗo, ɓe buy, hiɓe hooli. Ko mi faalaa, ko yo yimɓe ɓen fof fotu ka sariya. Ko fof yo daɗu, danda, tedda ka nder leydi ɗo, jibinande leydi ndin fof, ka parti ka woni woo. Laamu ngun ko citoyen ji on, wanaa pullo maa soso maa RPG maa UFDG, kala si on tigi woni citoyen mo mari des droits et des devoirs. Si tawi on tigi no ɗofti sariya leydi, yo daɗu, o danda, e o tedda kadi. Kono ko ɗum ɗon lurral ngal ka woote ɗo iwri haa hewti ka fewndi ɗo. Yimɓe buy waraama, 13 waraama ita élection ji ɗin waɗi. Ɗum ɗo fof no ɗon. Haa jooni, min mi heɓi privilège. Enquête ari, police ari, mais waraaɓe depuis 2011, hay gooto heɓaali enquête hay fus, hay gooto yi'aaka inna ko oo ɗoo wari ɗum, ɗaɓɓitaaka sakke yi'e. Ɗum ɗoo min police scientifique ari, fof ɓe ndaari oto on ɗoo, ɓe buumike, ɓe ɗumannike, alaa ɓe ɗum. Bon, min le mi daɗu, no woodi non ɓe wonkii mum itta, ɓen non kadi haldaama laabi buy. Yo warɓe ɓen ɗaɓɓite, yo waranaaɓe ɓen ɗaɓɓe ko muññintiree. Ɓe na indemnisation ma assistance no winndi accord 2013, 2014, 2015 et 2016. Accord politique signé par le gouvernement, la mouvance et l'opposition. Hay e fus hunnaaka. Si ahadiji ɗin hunnaaka, sari on rewraaka, goonga on liɓaama ɗaa, ko kara han fottirtee. Ɓurti o si fottaama e hoore goonga. Sinaa ɗum ko si tawi no waawi deƴƴude non, ɓay haray doole ɗen sewti nokku goo, on tigi jebbiloo seeɗa haa heɓa no fontora. Kono pellet tooñaaɗo, hersinaa e hoore fenaande, jattaaɗo, muccaaɗo, haray o ɓurtina. Haray ko on faamu ɗum, ɓayri mi alaa waɗde discours politique, kono conflit on, ka iwri ton fof ko politique. Yimɓe ɓen wootanii men, buy seede no woodi, ɓe jatti. Gerdaama haa ɓe inni men jonni ɗum ɗoo, ɗum ɗoo men halori, men inni men jaɓi. Men winndi kaydi men siñi, kono ko siñaa ɗon kon kadi hunnaaka. No ɗon ka lorri ɗon. Ɗum ɗon non ɓe faalaa e wontu ethnique. Ɗon on kadi ko tooñe bonna e leydi ndin hannde e janngo. Yo wonu conflit UFDG, RPG. Hay si ɗi haloray, yo wonu hakkunde amen. Hara ko menen jattaaɓe ɓe, ɓe waɗa doole, ɓe añora. Menen ɗo mi waawataa innude, min jaɓataa. Ɓayru haray sattiino haa ɓe inni ɓe ƴetti 80% ko ɓe wujji kon ɓe halori. Min yewti ɗum ɗo, mi jonnataa, mi jonniti on Kindia et les six sous-préfectures, les 26 quartiers. Ko lutti kon, ko wujja ɗon Dixinn kon, ko wujja ɗon Matam kon, ko wujja ɗon Matoto kon, ko lutti kon, ɗum ɗon on fof yejjitee, on hettataa. Min yewti, hay ka téléphone he, wanaa, min ndi gasi si min hetti ɗum ɗa, min muñoray ɗum ɗon. Jooni haray min weltani ko on fota. Initiative de ƴettuɗon kon, ko rôle mon. Wonaa on politique. On yiɗay acteur politique ɓen, inni faamondiree. Kono faamondiree e hoore goonga. Ko ɗum ɗon, ko si min ni meɗen jiñiri on, meɗen weltori on, ko on mawɓe amen. Kono kadi ɓay meɗen tawi ko ko men faalaa kon goonga on, parce que fottaama o e hoore goonga tigi tigi. Sinaa ɗum pottal ngal haray no metti, lurral ngal ka tan iwirta e hoore tooñaa, hiɗa jatta, hiɗa ɗum. Si yimɓe ɓe jaɓi, Lagine en fottay. Wanaa ko metti fii. Menen hay ko men yaafii, ko men jatta kon seedeeji ɗin fof, ko fii yo ɓuttu. Men ni gasi a jonnitee men ko anndii ɗon kon, ko lutti kon men yarlike. Men winndi ɗum men siñi. Ko fii yo ɓuttu, ɓe ɓutta men. Yawgol katarol ngol welataa men. Ɓe piyay, ɓe wara, ɓe nannga, ɓe soka. Alaa ka wullitoɗaa. Sago amen ko men yaltu ka taraw. Yewtee ko yewtaa, haldaa kon fottaa, hunnee. Hara gasi. Hay si ɓe jattay ton goɗɗum men ɗofto, ɓayri laamu ngun ko laamu, men ɗoftara, men yahaali ka taraw. Kono so men yahay ka taraw, ɓe na acciri ni, ɓe noddita men. Men jooɗo, men yewta, men halda, men fotta, men winda, men siña. Hunnataake. Ɗum haray no satti kadi. Yimɓe ɓen no wooti, yimɓe ɓen no wakkili, hiɓe yiɗi ɓuttu. Mi haalani on, needi ndin, ko needi wootiri heɓuɗen. Onon hiɗon janngi senngo goo, men yaari senngo goo, kono needi ndin hiɗen kafi. En yiɗaa tooñe. Yiɗaa kadi yawre e hersineede e hoore hara alaa ka tippi. Mo bee no wattiili e hoore mum, ko huuwata kon, ko waɗata kon, fii wata hersu, fii wata hersine. No ɗoftii kadi sariya on. Kono hewtii nokku goo, wallindire. Sinaa ɗum on fof ɓe, ko mi weltike ko rewɗon Kindiya kon, yiɗɗo Alhaji Mamadou. Kono ɓen ɗon fof ko lonnginaaɓe. Mi alaa yaade haa mi feƴƴintina. Mi haalni on ko ɓe tawi kon gaa jooni newanike UFDG, ko honno gerdeten ɗum ɗon iwira. Wata ɗum ɗon continue, sinaa ɗum ko fasaadi kon sattay. Ko ɗum woni problème o. Jooni mi alaa, fayda mi ɓattike ka politique, ɓay ko jokkere enɗan wonɗen ɗo. Kono mi haalana on ɓay conflit on ko politique. En fof ko faalaɗen ko yo luttu politique o réglé politiquement. Wata wonu hakkunde leƴƴi, waddindirgol leƴƴi ɗin wonaa ko moƴƴi. Yimɓe ɓen no ɗumanni yahugol Kindiya, bonna ka Docteur Diallo, ngurndan makko ndan fof ko ɗon. Au service de la population de Kindia. Marɗo alaa, fop mo fonni, fop. Kala ko o heɓi kon, ko okkitirgol yimɓe ɓen. Fus o acca, sinaa innde moƴƴere e golle moƴƴe. Ɗum ɗon no teddina Kindiya, no yiɗi mo inni fure on hootata Mamou, hootata Porda. Ko ɗon o suro. Ɓe itta yimɓe ɗo ko yaha bonna ton, fitta ton haala. Ɗum non kadi, wonaa ko moƴƴinta. Mone tun. Sinaa ɗum, ɗon ko laamu ngun huwetee e mum. Si tawii a bonnaama, maa a tooñaama. Si tawii non ko laamu ngun woni ɓaawo, haray no metti fii. Haray no metti fii. Awa, haray jooni, on vous souhaite bonne chance dans la démarche pour la paix, pour attirer l'attention des uns et des autres sur la nécessité de vivre ensemble dans le respect de la loi et des droits de tous les citoyens. À cet égard, vous pouvez compter sur nous. Si on inni vraiment telen ma ɗon, hiɗon felliti, ɓee ɓe mi wondi ɗoo ɓe felliti. Iwɓe e ɗiya leƴƴi e iwɓe ka leƴƴi men. Ko fii no goonga tabitira e leydi ndin men woni. Ko ɗum kadi fottindini mo, wonaa affaire leñol. Alhaji Souaré inni qu'il est imam, il a fait la politique avec moi. Il a parlé de mes parents, mais il sait aussi que je ne trahis pas mes idéaux. Je veux que la Guinée soit unie autour de valeurs partagées. Yo yimɓe ɓe won neene gooto, baaba gooto, ɓe yurmondira. Mo bee teddina oya, mo bee no fodde e teddungal ka leydi ɗo. Mo bee ñaawiro kuuɗe mum ɗen. Hara vraiment hay e gooto tooñaaka. Jooni, wassalam, meɗen weltii fota, men anndi kadi men hawkaaki, haray ɗum ɗon kadi no moƴƴi. E hoore vraiment annde mi gerii wata yimɓe ɓen ar fof no humpa. Men nanii ɓe arde, min ni non, wata on aru. Parce que ko affaire sociale. Si mi yewtirii ɗa, ko yo on anndu problème on, parce que ɗon faalaa yo solution heɓu, ɓe anndon problème on kadi ka honto woni. So on waawi, awa, so on waawaali, haray ko ɗum Alla ñaafi on ɗo, meɗen anndi ɗo wonde anniya ɗen. Wassalam. Délégation mawɓe Fuuta Njano no seeni ka Cellou Dalein Diallo ɗo, ɗo waawi men humpitude ko honɗum woni sabaabe ɗum. Ko woni sabaabu ɗum ko jokkere enɗam. Ko Alla tigi tagi, taguɗo en o. O daali hulee enɗam, jokke enɗam, wata ko tagu enɗam. Haray si tawi woni on tini ko ari ga kon fof, o naafi piiji aduna addi ɗum. Fii yo ɓurtu weldeede, ɓurde fotteede, ɓurda naɓidirde, ko ɗum addata ɓurti. Enen ko woni haaju men wo ko ɓurte fotta. Ko ɗum woni muraadu mawɗo. Si tawii no fotta, no ɓutti, ko bee Alla newnana ɗum golla ko waawata gollude. Sabu ko ɗum Alla tagina en, welde, yurmondire, yiɗindire, yiɗindane. Mo bee ndaara ko mettata ɗum hara fewtinaali mo. Ndaara ko welay maa ko mo fewtinaama wonduɗaa a heɓi yiɓɓe. Ɓaawo kala ko on tigi huuwi, Alla no marani mo ko huuwi kon ɗon. Arɗo aduna woo ko setto ari to'ugol. Pellet mo bee toto e ko to'i. Yo Alla huuru en ko o yaaforta en, hara o huuraali en ko o lettirata en. Hara o ñamminaali en ko o lettirata en ñande wana hoore meɗen, on acca hakke Alla sabu sabu. Toriki ko men gasata toraade. Kala ndaaruɗo ko mettata, fewtini mo wondi wata landu si ko a yiɗa heɓude. Kala ndaaruɗo ko welata ɗum, a fewtini mo wonɗa wata landu si ko yiɗi heɓuɗa. Menen ko ɓutti e pottal woni haaju amen. Wonaa ko feƴƴi ɗo. Sabu si no ɓutti no fotta, mo bee Alla newnana ɗum golla ko Alla hoddiri o gollu ko. Haray on tigi kadi Alla no mara ɗon ti moƴƴere, mo acca kadi. Oui. Une commune urbaine, à l'occurrence Kindia, et qu'il s'emparait donc de Dubreka, et qu'il nous restituait aussi les 26 quartiers districts qui nous avaient été enlevés injustement lors de la décentralisation. Malheureusement, cet accord aussi n'a pas été appliqué. Si la source du conflit, c'est entre la mouvance et l'opposition. Nous avons gagné dans les urnes. On a essayé de réduire nos scores dans la décentralisation. On a réduit nos scores dans la décentralisation. Nous avons revendiqué la récupération des suffrages qui nous ont été volés. Donc c'est entre le RPG Arc-en-Ciel et l'opposition. Et on a tendance à faire de ce conflit un conflit politique. Je dis c'est déplorable, parce que c'est pas un conflit ethnique, pardon, c'est pas un conflit ethnique, c'est un conflit politique. Il y a eu des partis qui ont gagné dans les urnes. Il y a eu un parti qui s'est emparé des suffrages sous l'effet de l'intimidation ou de la corruption des magistrats chargés de superviser les opérations de centralisation. Donc il fallait que je leur explique où est l'origine du conflit. Je leur ai donné des assurances du côté de l'UFDG, ce n'est pas du tout un conflit ethnique, c'est un conflit politique. Et nous tenons à ce que l'accord du 8 août soit appliqué ou alors on nous restitue les suffrages qui nous ont été volés, puisque nous détenons des preuves irréfutables de ce hold-up intervenu au niveau des centralisations. Alors, Monsieur le Président, Makanera Kake, qui vous a rejoint à un moment, a été reçu hier par le président de la République. Il vous accuse de trahison et visiblement, il veut rejoindre la mouvance. Quelle est votre première réaction ? Bon, écoutez, je respecte le choix des leaders politiques. Chacun décide d'être dans l'opposition ou dans la mouvance en fonction de ses intérêts ou de ses convictions. Je ne peux pas faire de commentaires, moi, en tant que chef de file de l'opposition. S'il y a la transhumance, elle existe partout en Afrique, elle existe en Guinée, ce ne serait pas le premier. Bon, il a quitté la mouvance, il est venu à l'opposition. Si aujourd'hui il décide de rejoindre la mouvance, je n'ai pas de commentaire. Je voudrais plutôt le remercier pour les loyaux services qu'il a rendus à l'opposition lorsqu'il était là et lui souhaiter bonne chance là où il part. L'opposition a obtenu l'autorisation, entre guillemets. Non, on n'a pas obtenu d'autorisation. Vous savez, les manifestations sont pratiquement suspendues par le gouvernement. Le gouvernement a décidé, dit-il, de privilégier l'ordre à la loi. Je crois qu'il est dans cette posture et nous aussi, nous sommes dans la posture d'exercer nos droits constitutionnels, donc d'organiser des manifestations pacifiques. Parce qu'ils n'ont pas le droit d'interdire, de suspendre cette liberté fondamentale des citoyens et des associations. Ne peut-on pas craindre de nouvelles violences demain encore ? De nouvelles victimes ? Nous ne souhaitons pas qu'il y ait de violences. Moi, j'ai échappé, grâce à Dieu, mardi passé. Il y a eu un jeune de 18 ans qui a été abattu à bout portant par les forces de l'ordre. Je souhaite qu'il n'y en ait pas, que nos forces de défense et de sécurité prennent conscience de leur responsabilité d'assurer plutôt la sécurité que d'être une source d'insécurité. Merci.